l'ombre de la foi. De là où j'écris, loin de l'abîme, au bord du précipice, je vous livre ma rime. Comme un dernier recours à l'ombre de la cime, sous cet arbre sans branche, afin que nous nous vîmes. Sous un parfum léger, les effluves du silence résonnent comme le glas, comme une dernière sentence. Sous les regards blessés se dessine l'absence d'un monde mélancolique, de la première offense. De prières perdues, les colombes dans le ciel, qui s'envolent éperdues, sous le tonnerre se gèlent, comme l'éclair éclaire les âmes les plus belles. Sous la glace, la nature revient à l'essentiel. De là où je vous parle, je ne vois plus si bien pourquoi les pôles oscillent et d'où vient le venin qui en nos veines coule sur ce si long chemin de la mort à la vie, comme le passé demain, métronome, rythme illusoire du temps à des noms, car ces noms du soleil et du vent, croyances erronées, paroles des mécréants, futur, passé, présent, lexicaux sont méchants. J'appelle tout simplement à ceux qui en ce bas monde donnent, ou bien tout simplement à tous ceux qui s'abandonnent, prêtres, imams, bonzes, rabbins ou même nonnes, et ceci autant que les cloches résonnent, à rappeler aux vivants ce que veut dire prière au trépas de l'absent, qui dort en nos cimetières comme des médecins font tromper les frontières. Pensez à nos enfants qui vivront sur votre terre. Ça peut pamphler au nom de l'amitié ou de la parenté, valeurs républicaines, liberté, égalité, fraternité, au nom de ces trois mots que l'on a détournés de ce qui fut leur sens hier et à jamais. Comme disait Daniel, qui depuis nous a quittés, il n'y a que deux races, ou les faux ou les vrais, quand la mer se transforme en désert sous nos pieds, plutôt qu'en faire des vagues, essayons d'en changer. D'un monde il faut de tout pour en créer le sens, blessure immonde des fous, romance d'innocence, regard pâli des joues, inutile ou futile d'essence. Alors regardez-vous, changeons les connaissances. À l'encre de nos pleurs, la joie sera immense quand sera près de nous enfin la providence de l'entité divine, une préface de la jouissance, non de deux corps meurtris mais de l'esprit naissance. Adieu, adieu, non, trop prétentieux, trop odieux, Marie, marionnée devant ce nouveau-né, offrant des récompenses aux prophètes endiablés, sacrifice indécent au nom de quelle lignée. Planté et fier sur la berge où la rivière coula, il y a bien longtemps le vieux chêne s'effeuilla pour laisser place au bourgeon qui naîtra au printemps des saisons qui sans doute s'éteindra. Sous le soleil brûlant bronzeront posés saints, laissant place aux orages terribles et diluviens. À la colère des anges se mêleront nos destins, la grande faucheuse viendra effacer dans l'arsen. En sa blessure profonde, la lune se vengera, par des marées si longues, les terres recouvrira. Le déluge à nouveau, mais sans arche cette fois, nous mettra comme jadis à l'épreuve de la foi. Et s'il en est ainsi, c'est que nous fûmes loin d'accomplir notre rôle au souvenir des défunts, qui bien avant furent comme nous dans un passé lointain, avides de pouvoir, pierre précieuse et satin. Plongé dans l'eau profonde de mes noires ténèbres, j'entends siffler la balle qui brisera mes vertèbres. Et le discours profond de l'horizon funèbre emplira les oreilles de ceux qui furent célèbres. Comme l'artiste peignit les reflets du regard en ce funeste bal où dansa les sept arts, ce visage sur la toile l'image d'un vieillard qui de ses mains créa l'ébauche des abeillards. Les brebis égarées au fond de la vallée entendirent l'appel ou le cri du berger et revinrent près de lui afin de s'allonger sous le vieil arbre sans branche où ils se reposaient. De leurs larmes salées rejaillit la lumière dans le profond respect du vieux chêne centenaire. Une abeille vint butiner la fleur mère, à nouveau la nature naquit après l'hiver. L'ombre de la foi 2013, Slam Phaser.